m-bɔŋɔ. Gol Mayama, Gol Adisa, Paɣ viɛlli, ku shihi kom. Wa, paɣaba ni paɣa. Paɣa o mi golisi. Nyama, sokam laɣimmina. Sokam laɣimmina. N bɔrimi ni n yɛli ya yaa ka sokam ka baŋ ni mani paɣa viɛliga lihimiya ma yi ya ŋ-ŋɔ bee ti ya ŋ-ŋɔ ŋun nini n-neegi nti paai mani so kani. To nyama bɔri ni yɛli ya, n nya ni boli ya laɣisi ya laɣisiri shɛli ŋɔ maa, di pala yɛltɔɣ shɛli. Gbaŋ lan kpɛma o zuɣu ka n chaŋ Tamale nti chaŋ shikuru. Yi wumda nti gbaai n da jinjam, n da baaji n-kuna ni n ti kul o, ka m bɔri ni n yɛli ya, so yi ti niŋ gbaŋlan kpɛm kɔre bee o laɣiri so, di lan yi o laayira, di ti naɣ pali dilana naɣila mani. Nyama paɣ viɛlli. Gaʒia. A nya zuŋɔ, shɛɣu zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu ni a ni kana ti tum tuun shɛli ŋɔ maa, bula ka n yɛn puhi bihi tuma ka bɛ be tuma maa ni ka a no jɛmjɛm na lala nti yiɣisi ba na nti zali n-diri ba fiila shɛli a ni diri ŋɔ maa? A nya gbaŋlan kpɛma man paɣisara maa ni N ti tabili nachimba ŋɔ, bɛ so bi bɔr o. Awɛbo, man paɣisira maa malila zaashɛhi. Saŋa daambusim yɛtɔɣa chɛ ma, di zuɣu chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu ni a kana kpe maa. Ŋmaligiya ni tum yi tuma. Gaʒia, m bɔrimi ni n yɛla, a mali jinjam, a mali baaji. Namdi ŋɔ a mali di kpee, ka nini ŋɔ a mali di tatabo, to di jolosiri ma gbaŋ lan kpɛm zuɣu. Ka bɔɣi zaya niŋda. O kpɛri yi nyɛla Dɔɣi man chaŋla shikuru man chaŋla shikuru di zuɣu don problem ka n kuna ti shikuru n kuna ya ŋɔ ni n ti CV di zuɣu man ni ku yɛli shɛm maa man kuna ti a mi naa maa. You are go. Aya, gajiya garina a nyɛ niŋgbun luɣili ka. Ka so. Ai, n waya. A yo man na man na man na nyo maa man mi la je bi sheegi o mi nyaha. O kpɛla yin yɛri kuna ya ka bi mi ni yin yɛri kuna. O ku kana yo kpɛhi ne ŋuna ko ni gbaŋ lan kpɛ. Gbaŋ lan kpɛ gba bi mi o ni be shɛli. Wula gafara. Gafara. A ti ma suhusaɣiŋgu pam. Wula ti ti dolisi kpɛna puha dasiba a mi saɣim ti. M ba wuna alaafee ŋuna. Ti dan bi ʒiina a ʒiibu maa ti tabo. Kpana lana. Di bi viɛla. Ni wula? Maani yi ti lɛbi saɣim na tiŋ ni, ti yaannim maa bɛ bi kpiri naari o, bɛ do tiŋ ka nya ti zaɣ yino kam tumtumsa. Asiba ŋɔ ka m birigi chaŋ n ku kɔhi maa ni. Nyama! N nyuya di bee kukɔɣu maa ni. Ni daa piɛhi m banchi bihi maa di zaa be kukɔɣu maa ni. N puli, n dibu ni nyum ma zaa be kukɔɣu maa ni. Ni zaŋ li niŋ suɣu shɛli ni maa ka bɛ ti nyo suɣu maa bahi. Subhanalillahi. Kpana lana, suɣuli maa daa dam nyo suɣuli maa ka binshɛɣu domi di di nyɛ di di nyɛla wuuni. Mɔɣu ni yi kuula. Di di nyɛla mɔɣu ni yi kuula. Ni maa ni mɔɣu n-dina ti gbaali. To. Hoi. Ŋɔ tam. To amaa mani, mani m ba wula m bi yihi gbaŋ lana ni gbaŋ lan kpɛm n mi ka kam nyɛ n kami. Din dee nyɛla n zabiri yiŋ o yɛlimaŋli zuɣu. Hua! Din dee nyɛla n zabiri yiŋ o yɛlimaŋli zuɣu. Ka dabili kam chaŋ ti duum suɣu ŋɔ n daarzichi yiŋɔ tiŋgbana din gahi ti mini o, yiŋɔ bɔɣa din gahi ti mini o, yiŋɔ ti na shɛba ban kpi ka mali tiŋgbana ka kpi ka gari hali ka n ti paai gbaŋlambanima bɛ zaaha din gahi ti mini o ka naɣila ʒiri. Toondana nya, toondaa yuli lan bi bɔrita. Maa nya bɛ o. Amaa bɛ lee nyɔri yuli lan suɣili. Ka a zaŋ suɣir o. Naawuni n-dihiri ni daadam. Naawuni n-dihiri daadam. Yulila ni nya ka a yi kari lala, di saɣindila tooni ka saɣindi nyaaŋa. Maa nya bɛ o. Ɛɛ Gundana, a ni kpɛna a bi nya ni ku mali kpana lana kpana lana. Ba ŋun niŋ suhusaɣinya pam. Yi ŋɔ mi mi yɛn yɛ yɛlimaŋli a mini kpana lana yini pahiri dee baŋ lan kpɛm mini baŋ lan zuɣu. A nya bɛ o? Di zuɣu mali n-dihi tabili ni yi a gba ni ʒi a gba nuu be di suɣili maa nyɔbu ni. A mini kpana lana bi yi yi dahilahichi. Di nyɛ ni ka yi ŋɔ mahi ka ti ni niŋ maa, tinim bela maligu ni pa ni saɣiŋgu. Tɔri ŋun nya Gundana ŋun ti yaannim dahi barika. Zabipiɛlli nyɛla yɛtɔɣili yɛri ninsal. Ti mi zaɣ yino kam kɔpiɛlli kpa kpa ti ni. Di zuɣu ti kɔpiɛlli yɛrila yɛtɔɣa. Man ni mi shɛm, man ni mi shɛm n-chɛ ka ma. To amaa daadam bil so ŋun chaŋ ti niŋ buɣim duu n-suɣi ŋɔ, kpiɔŋlan Naawuni n-ʒi o gbini. Kpiɔŋlan Naawuni n-ʒi o gbini. N vo n-fa m-bawla, n vo n-fa m-bawla. To ŋɔ ka ninkurigu tu ni a yɛli. Amaa a ni gbibi yɛtɔɣ shɛli maa, di zaŋmi ŋma ti ni hankaya. Ni kuliya ni chaŋ ŋɔya gundana chati dee ti chaŋ n-nya biɛli. Naawuni gbaagi ti ma, Naawuni gbaagi ti ma. O n dada na. Oi, doo m-bɔŋɔ, Abba, man paɣisaribila ʒiɛm ma, man bi suŋ ka a chɛ ka n di a wahala. Abba, yi ŋɔ zaa n gili luɣili kam n yɛli ni nyini ka ka ka, Abba, di dihi ma vi. O ka na nyin kili mi yɛli kpi ŋɔ kpɛha ni ma ka nyim ɔra. Naawuni Wa zuɣu. ba ni ni. N da dan na. A kpɛhi bo di kili tɔɣi kpɛli. Ni tiha di juɣi tiha ka di nyɛ kpɛli kam ni yɛla. A o mihi bo. Di juɣi di nyɛ kpɛli kam zaa ni yɛla. A o mihi bo. Ku gbubi tuɣilo. To. A o mihi bo. Dali kari ni di juɣi di nyɛ kpɛli kam. A bi bahi yiŋga. Ka yiŋ maa bɛni. Ma dini m-bɔŋɔ. O yiŋ maa kumo. Na. M ba ni ma chaŋla puuni ka yɛn ni niŋ bindirigu tahi na, so puu shili ka man mali maa. Naawuni zuɣu. Tɔ! N dada naa, I miss you. Bye bye. I miss you Shi dim gurugu lana chɛlifiri ka nyɛ o tia Shi dim gurugu lana chɛlifiri ka nyɛ o tia Ka o niŋ landi landi garipi landi landi Ka o niŋ puŋa puŋa garipi puŋa puŋa. Mana ma ka mɔɣu dina. Oi. Oi. La ilaha illallah. Ba ana da. Aya bi che ta salim shina na ŋmɛbu ka gariti ka. Wala kini la ŋɔ nyɛ labili. A yi ko n dima a chani ti di ʒiya ni a lan labili yɛltɔɣa. No la ŋɔ kpɛri ŋɔ maa di ŋuna. To chɛma chɛm ti di la. Kpɛri ŋɔ di ku kpɛɣiya. Ana ku nyɛ gba. N deei ka chɛ a ni vooi bɛla. O mi dini nyɛ ŋun ni yɛn tim na la bi wuhi ma ni n ku nyɛli kpana. A kuli mi o hali ka di chɛ ka a vooi. Wai ŋmaali musulinsi. Ma ŋuna. Aa bɛ chim bi ŋmaari bindirigu la bɔɣa ti ŋmaali pam lala. La. Ŋun nyuli a taaya. Ma mu. Ma nyuli a taaya di ka ŋmarigi. N daa nyɛma ŋɔ nyɛma ma nyina. Ma kuli bini ŋɔ. Mana m-bala. A bi faai mi ka o ku zaŋ o yɛla tira maa ni bɔ o ku yɛn ʒila kpe a mi o hali. Bɔ a yɛn zaŋ Mana mam uri yaɣa nyɛli din ŋuna bi kpɛri kpɛri yi tamla di kpɛri maa. Ka nyɛma bɔha niŋdi shɛm maa. N nyɛ dimi. Ka n bia ŋun ku fo n ʒiya lihiri o ka o dariti ŋmani maa la o ku ŋmaa laa ŋɔ. Hey, bo ya ya le ba nu do ma ni. O, n mi di nirila kpɛɣim. N di bo. N di sangula. Ma. Eh? Ka bi woni ka ko to to ba ti ba sake. Hey, anyini. Nyama. Yin na. An kpɛɣim ma ni. Ka ka N nyini. Ye to ba ba. Hey, nyama. Zai sama. Zai. Ah! Ah! Ka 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 ka. Yin ya yo. Abe wura. N ka kum malma. Ki zaŋ saɣana. Ki zaŋ ya ti kpaari saɣana niŋ sunsuuni. Nyama. Eh, nyama. Eh, an ŋmaya mi. Yin ya bihi maa. Eh? Yin maa yin tahali. Ni do tɔŋa bɔ ni ki niŋ saɣana. A nyɛ o nyin zaɣ kuri ŋɔ maa tum waɣa tum shɛm maa. A ku yi sambani maa ni kpɛna n-ti niŋ niŋsim shɛli maa di gbunni. Eh, yin maa. Yin maa. Yin ni baa yi ŋɔ yin ka bɔri maa. Bɔri ki be tɔŋa saɣam maa. Ka zaŋ ti kpaai saɣam niŋ sunsuuni. N mini ŋuna chɛ yin ŋɔ. To pahi n suɣulo cham ti ʒini ni niŋ saɣim maa taana. Di paai mi ti pihi taa ka m bi nya saɣim maa ni yihi yini ŋɔ ka yihi yi ŋɔ paai. Yi baŋ ni maa maa su yi ŋɔ mini yi ŋɔ. Anyama kpe. Nyama pusum yɛltɔɣa. Ka yɛltɔɣa guli wanda doli a gba maa ni a ku zaŋ zaŋ ti di. Eh? N ko ko ku nyama nyama. Bɔɣala. Bɔkaala. Lihima. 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 Bɔkaala. Bɔɣu ʒiya ka nyu shɛli maa. Bo. Lihima. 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 Ya ŋɔ zaa n ti tibo diɛm nyama. Nyama. Lihima. Ka bɔɣala. Ka din bɔŋɔ ka yi zaŋ ka yi ʒi kana ti ʒe ti shɛm ŋɔ maa ti baŋ a yɛla maa ni. A yi bɔrila shɛli ka kana a yɛrimi, amaa ka a ti zaya la. N kamina ti zaya lihiriya n yɛlila shɛli. N bi lihiriya mi ka buɣu ʒiya ka waawaai peem ma. Paɣa viɛla. Oi. A nam no di bi du hali. Di duma, di nyaaya. Buɣa ʒiya ka bi pihi o mi na. A gba ni ʒiya ŋɔ yaa? Limpuche bee paɣa viɛla? Ti kuli mi o la limpuche ka a mini ti lahi booni o paɣa viɛla ŋɔ. Paɣa viɛliga, limpuche, ka n ninni ka n chaŋ Tamale nti chaŋ shikuru n-kuna nti diri paɣa viɛliga ka di zabira bee ka lala. Paɣa viɛliga ka wula ka a ti kana ti turi ti yiŋ nachimba maa la, a nini bi tiɣi ti yɔ? N nini bi tiɣiya. Buɣu ʒiya ka naɣ piɛri mi. Yi nyaya, yi tubu ka n kana, m mi tu n ya bee ka lala? Ya yi tubu ka n kana, m mi tu n ya. M ba naɣ piɛliga, m ba tuha, m ba dukpulli ni kuli. Nyamiya a nyɛ ni bo amaa ku saɣi kpuɣi o kuli o lu kuli ni tinima bɛ yɛli ni pa koli ni tam leei o ŋmaabu yaa o chani ti kuli ba o ni ku ʒe na shɛm maa a ku yɛn ni o lɛbigi mi to dini ka man nya ka yɛri yaa Ŋun bɔŋɔ ŋun tariti man ku saɣim chaŋ ti yɛli ni m bɔŋɔ. O ni ku ka ti niŋ laabu ŋɔ lari n-kuri ma ni. Nyama. Ma sɔhi maa, ma sa boli mi la Ya ka de kpina gari kpɛŋ. Nna. Bɛ bɔhira, bɛ bɔhira. Bɛ bɔhira. N zo bɛ bɔhira. Niriba nyɛ kpina ka bɛ gari kpee. Mama m pun ku yɛli n zo man yɛli ya ŋɔ nachimba maa hoo. A nya mani ka bɛ baɣisi n zaŋ leei kpini ni ka bɛ gari kpe. Ti ni pun bi ʒi kpe la, yi di bɔhirila kpina yɛla. Ɛɛh! Ka yi ti nya ti ni kana ti ʒi kpe, ka yi bi mi yi ni yɛn niŋ shɛm n-kpe n yɛla ni, ka kana nti yɛli ni kpina bi gari kpe. N zo, ti ni ʒi kpe ŋɔ maa zuɣu ka bɛ bɔhi ti maa. Ti yi di bi ʒiya, ma bɛ naan ku bɔhi ti. Nimmaŋli bee ka laa nimmaŋli domi nyɛ ni tooi zani bi nyaanga n deei tɔɣisi man mi ku mimi ni n zuɣu ka bi zani kpi. Hɛɛ! Maama, wula ka boona maa? Paɣa viɛliga. Paɣa viɛliga ka nyina mɔhi wɔɔ. Di bi niŋ shɛli. Ka boona maa paɣa viɛliga. Din ka gbaŋ lan kpɛm nya ka ʒii ka o ka doo ka o ka o doli ma ka n gba bɔr o. A ni go n-ʒe n-ŋme ni a maŋ ka sipiringi niŋ ka bɛ zaŋ kpɛhi ŋɔ maa, di gbuni nyɛla din sani. A ni ŋmari ʒiri ni a chaŋ Tambali n-chaŋ shikuru niŋ bɔmbɔŋɔ ni n-chaŋ n-kana yiŋɔ ti m-be biɛr shɛli a ni be ŋɔ maa, n ŋɔ a kpaɣikpaɣimi bahi Tambali ŋɔ maa ka kana ti be yiŋɔ maa. Din ka a daa zaŋ Braids ŋɔ maa n-tam ka a ni tamdi tamdi shɛli ŋɔ maa, di gbunni nyɛla din sani. Eh, ninsal yi malila hankali ka a ni tooi yɛr o, a di o alizan shɛli din ni tooi kpe o kamani a ni yɛr o yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Hankali maa yi di beni, o naan wuhi ti kpina maa bɛ gari kpe bee bɛ bi gari kpe, o naan wuhi ti. Lala n-nyɛ ŋuna. Ya ŋɔ o ni kul be n-niŋdi niŋdi niŋsim shɛli ŋɔ maa zaa, mali pala ti bi wumdi li mi, amaa ti bɔri ni ti baŋ din ti doli di nyaaŋa na, ti ni nuu kani. Ŋuna a daŋ kana ti ʒiya ka ti kana ti bɔhi ka ti bɔhi ŋɔ, a ni gɔn yiɣisi waan ti di gindi ka fiili ŋɔ maa, nir mi di zuɣu. Ba tuɣi shɛli a ni so ŋɔ maa, ti yiŋɔ paɣiba din ka bɛ soli chani ti piɛrisi ma, ka yɛn ti zaŋ zaŋ niŋ ka. Di yuli a yɛn chaŋ ti ŋ-ŋme kpihi ŋɔ maa, di gbuni n-nyɛ li sa. Ee, yi nya ma! Ai, m bia, a nya maa di yuli ti yuuma yi sapim baŋ saha ka a ti gbaai. Ai, di bi so di bi. Inaya. Ai, chama. Inaya. Hali binfɔ shɛli din nyɛ o maa n-dihi taba. Inaya. Nyɛ nyɛ binfɔ shɛli din nyɛ o maa. N bɔrimi ni n yɛla dalla ni daa gariti a yiŋ sambani, a daa booni ma mi ka m bi gariga, ka a pa gooni ka niŋdi sisiisi ka m bi gariga, ka a sii maa gba ka di bi lura domi yi bi chaŋ shikuru zuɣu. Mani bee n dɔɣi kpiɔŋ ka a yɛli maa? Mani bee n dɔɣi kpiɔŋ ka a yɛli maa? Ŋun bɔŋɔ. Ka niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. A ni nyɛ binshɛɣu yaa paɣa biɛɣu a ni nyɛ ni wo waa maa ti paai shɛm ka a yina ti yɛli yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli maa to kpam kobo n na bala maa to man ni di ku bɔri shɛm n ni ku bɔri ni n zaŋ a kuli ka lahi nyɛ ya pali shɛli dabam n lahi labina n ti niŋ binshɛɣu din gari la. M ba Zaachi, m bi chihiri a noli, niŋmi suɣiro, dakuy shɛli din kanna waa maa na beni mi. N daa bɔri ni a kana nti wa nimmohi wabu, ka n daa dola kuli a yiŋa. Oi! Ka lala ka nimmoo ka n na niŋ ma maa? A nya man ni ʒiya ŋɔ, man suhu bɔrila wo wara. Oi, a mi nya m maa? A ti wa n-di, yɛn dolami kuli, so mi ti wa n-di ka n doli di lan kuli. Ai! Ti ni sunsuri ŋɔ la zaa, wo waribu maa zaa di pa mani. Man bi nya a yɛn chaŋ hal din yi so n-so o mi o yaa bi ne nini. Man ni ku vuhiri tuhi so bala. Sunsuri ŋɔ la zaa so kani n-zaŋ tabili tiŋkpaŋ kuɣila kuɣila ŋɔ maa zaa ha so kani. Hal dee! Hal dee! Nyaŋkpali naa zo mani mi waagiro. O niŋ suɣiro. Ai! A yi ti wa n-di, yɛn dolami kuli. Ai! Ti chaŋ! Pasta nima banim baala bi paana ya Pasta nima banim baala bi paana ya Anabi Yisa ŋuni n-tim ba ni bi kana Anabi Yisa ŋuni n-tim ba ni bi kana Ni bi ti dolisi achiri mini o nyaaŋa la Ni bi ti dolisi achiri mini o nyaaŋa la Gbaŋlana nti pahila gbaŋ n-kpɛma Gbaŋlana nti pahila gbaŋ n-kpɛma Achiri mini o nyaaŋa mali ya shili guli ba ya Achiri mini o nyaaŋa mali ya shili guli ba ya. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Pasta nima banim baala bi paana ya Pasta nima banim baala bi paana ya Anabi Yisa ŋuni n-tim ba ni bi kana Anabi Yisa ŋuni n-tim ba ni bi kana Ni bi ti dolisi achiri mini o nyaaŋa. Gundana a nyin ŋun ŋuna kai a a ni wahala wula a yɛn ni gbubi tɔm eh ai a ŋmani ninkurili kai wula Pii o chɛni wuntaŋ ni pii pii yinim kpɛma na bibaayi di bobo n chaŋ wuntaŋ ni ŋuna oi a yiŋa n yi dundɔŋ ni a kai a yɛtɔɣa nyɛsa ka kpi yi kpɛha na ŋɔ ka ka ku tooi kpi yi mi hoi ba wula tiri ba mɔya nimmohi tɔha ya ŋɔya maŋ tiŋ wula ma yi nyɛ kpi yi eh ba bɔri kum ka wahi Naawuni ka lan labi suɣu hoi ai kai Naawuni zuɣu gundaana a bi mali n ba wula a bi nyɛla ni nyɛ shɛli ŋɔ n nyɛ bo kpi yi bo baasali suhu ka bi gbubi bo karantɛ dahi maa di bɛ n ŋɔ ŋɔ ka kpi yi ma oi ka kpi yi ba Ka bɔɣu kpee zaŋ ba buɣisi. Bɛ shee ka ti daa chaŋ yuun shɛŋa laa binyahari ayi na, yiŋɔ zaa man daa yina, man daa kuli yina n-laɣim nachimba m-pa m maŋ zuɣu ka ti ku bɔbu ŋɔ. Bɛ daa ku bemi nti nya m binŋmaa niŋ zipil saba bɛ zɔrimi. Ai kai bɛ naŋ zuɣu a bi mali. Ai banima. Naa saɣili bi piɛya. Bɛ kuli piɛli mi bara titititi ka kuli wɔɣa. Ai kai ai din ŋɔ yɔɣisi bala. Bɛ gom ʒee maa. Ai ŋɔ ŋɔ a maa paai gundana. Eh? Ai. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Gundana. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Praise the Lord! In Jesus Christ! Amen! Hallelujah! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Jesus Christ! Bangla biya yi o tamya. Ni wula bɔ dam. Yi o tamya. Bɔ dam ya. Yi o tamya bangla. Gafara. Ni wula. Wula. Bangla ʒimi. Wula alaafee. Eh ka alaafee bangla. Alizinim liriti. Ni ya wula. Ʒimi bangla. Ai. Yaŋɔ. Bangla ŋun ya. Gafara zuɣusaa. Bangla. Gafara zuɣusaa. Man ku bela yiŋa. Ka gundana ti buu kpɛna. Ni ŋun ku ʒila yiŋ ka di kpin yi ti ka kpin yinim ti yi o zuɣu na. Ka yɛ yɛ kai o ni buɣisi kɔtomsi ma yɛ yɛ yɔɣisi. Yɔɣisi maa saha shɛli maa man wumla yɛtɔɣa man nyɛma nyɛma bɔra bɔra ma ni kpuɣi n zuɣu lihi man ni yiɣisila hali ni zuŋɔ na ʒini nyɛba. Nyɛma bɛ ni gbubi binyɛhi shɛŋa maa di beni ŋɔ gbaŋ lana. N tiŋgbani ŋɔ ni ka yɛli ti lahi kpɛla yiŋɔ yi mɔnim ka di yuuri ka so ʒiya ka ŋɔ maa ti zo ka ti dɔɣiri ma yɛtɔɣ shɛŋa tɔɣi ŋɔ ni n yɛli wula. Ni alizini. Alizini yaɣu yina tiŋgbani ŋɔ ni wai m bi nyɛli m bi nyɛli m bi nyɛli tiŋgbani ŋɔ ni. Bala a nini na bi nya. Ai a ba gudana wai a kai gudana yi dihi ma vi. Wai baŋ lana. Yi dihi ma vi. Ŋmari wuli baŋ lana. Wai kai. Hallelujah! Kai. Praise the Lord! Kai. Hallelujah! Zimiya zimiya zimiya. Zimiya. Ba mu an karya mana. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Hey, boki bwana. Tiŋna, ti Duuma Yisa Masia n-tim ti baana ni ti kana ti dolisi tiŋ ŋɔ ni din sayi chɛ ka yi ti paana sɔɣibiɛɣu ni ka mali gaafara Naawuni tooni. Di zuɣu n-taai ti na tiŋ ŋɔ ni maa. Yisa ŋun yuli ka o booni ti tiŋgbani ŋɔ ni niri n-nyɛ o. Yisa ŋun daba ala ka o ti timdi. Ayi kula ti Duuma Yisa Masia. A'a! N yab din ku bahi bi tooi timiya na. Zaa nyɛla bɛ timiya na. Ka Yisa ti timdi na, yaɣa mi o, ka yi yimiya. Naa paɣa n-sɔr o, ka zabili ka ti zaŋ kpɛna, paɣa n-sɔr o. M bi yɛl a la zabili, n yɛlimi yaa, ya yi cham ti yɛl o ni adiini maa ni ku deei li, ti ni ni ku be ti yiŋɔ n-gbibi di ti yaannim ka shɛli din ka ti gbibi ti nuhi ayi. N ŋɔya tiŋ naa. O dee yɛn ni ka zabili ka o kana, ka pa zabili man nyɛ yiŋɔ wula yin chaɣ n-guui guuri shɛli yiŋɔ n na ʒini lan guui la guui. Ka yi ti yɛn ni ka zabili? Ti kub ka yi kana bee ka zabili? Naa, n suhuri noli, ti nyɛla ninvuɣ shɛb ban yɛn chaŋ, amaa ti ni bo dabisili n-labina ka ti mini a ti ʒini. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! What? N tiŋgbani ŋɔ ni ka yɛm zaa nyɛ nim doli tiŋ ka nya ka kpahimbaŋ nim doli tiŋ ka kpahimbaŋ yɛli ŋɔ wa n yɛm lihiri ba bɛ yaɣa ni yɛli ŋɔ zuɣu amaa de amaa n ba ŋun ayi bi mali n kpa ŋun yiŋ polo n kpa ŋun yiŋ polo n ba ŋun ayi bi mali a di nyɛ bi kpa ti yiŋ polo ŋɔ a yiŋ polo Ti chɛm ti nya ka Ai chɛma chɛma paɣaba ni bihi ka yiŋa. N ŋɔya n mini gbaŋ la na malila fiila chɛma Ai what ka bɔhimi la ʒi nani. Ni o nyin zɔri kpibu maa bi zɔra. Ni ni paai wula maa, man na bɔri ni n tirisi chaŋ kpana la n-yi ti paagi a be shɛli maa. N ba wula ka ŋɔya what bɛ ni daa chɛ a wula ŋɔ leemi di bi so. Shiidim gurigulana chɛlifiri ka nyuutiya Shiidim gurigulana chɛlifiri ka nyuutiya Ka o niŋ landi landi karfi landi landi Ka o niŋ puŋa puŋa karfi puŋa puŋa A ʒiri dama kum chɛm ha ku nyɛna ŋɔ Ban zabi ŋuni m-bala chɛm ha ku nyɛna ŋɔ Ka o niŋ landi landi karfi landi landi Tanduli ka chɛndi ba gbaŋ mi ka labiga A yan ka paŋa ka ʒiya bɔri na A yan ka paŋa ka ʒiya bɔri na A chiri dama kum a tuma ŋɔ bi ŋmana A chiri dama kum a tuma ŋɔ bi ŋmana N zo gba n zaba a tuma ŋɔ bi ŋmana N zo gba n zaba a tuma ŋɔ bi ŋmana Naa bi galima ka bi boli kitara Naa bi galima ka bi boli kitara Yini ni nyɛ shɛm amaa ka lala n nyɛli Yini ni bi shɛm maa ka amaa lala n nyɛli Di zuɣu ka m boli naa bi galima wumiya Yi chaŋ ti warila waya di nyɛnya Yi chaŋ ti warila waa ŋɔ di nyɛnya Yinim laɣiri paɣaba tiŋ karili ŋɔ maa puuni Yinim chani doliba na gba m-bala Yɛtɔɣ bo m-bala gbaŋlan muni o nyaaŋa Yɛtɔɣ bo m-bala gbaŋlan muni o nyaaŋa Shiidim gurigulana chɛlifiri ka nyɛ o tuya Shiidim gurigulana chɛlifiri ka nyɛ o tuya Ka o niŋ landi landi karikpe landi landi Ka o niŋ puŋa puŋa karikpe puŋa puŋa A ʒiri dama kum chɛm ha ku nyɛna ŋɔ Ban zabi ŋuni m-bala chɛm ha ku nyɛna ŋɔ Ka o niŋ landi landi karikpe landi landi Tanduli ka chɛndi ba gbaŋ mi ka labiga A yan ka paŋa ka ʒiya bɔri na A yan ka paŋa ka ʒiya bɔri na Pasta nima banim bala bi paanaya Pasta nima banim bala bi paanaya Anabi Yisa ŋuni timba ni bi kana Anabi Yisa ŋuni timba ni bi kana Ni bi ti dolisi achiri mini o nyaaŋa la Ni bi ti dolisi achiri mini o nyaaŋa la Gbaŋlana n-ti paala gbaŋ jɛma Gbaŋlana n-ti paala gbaŋ jɛma Achiri mini o nyaaŋa mali ya shili gulibaya Achiri mini o nyaaŋa mali ya shili gulibaya Pasta nima banim bala bi paanaya Pasta nima banim bala bi paanaya Paɣala paana zomiya ka tu soli Paɣala paana zomiya ka tu soli Paɣa ku lari mi ŋmai ŋmai ŋuni m-bala o ku nɔri.